Hola mi gente, ¿cómo están? Hoy les vengo a improvisar el lobito junto. Va, te pido que solo te suscribas a este canal y que le des con un super like. Pum, cada semana sigue subiendo. Ya me equivoqué. Cada semana estoy subiendo videos para tenerlos como gatos feos mirando a la pantalla. Hongos feos. Sabes que mis videos son como Lito Comunica. Tú sabes que yo siempre rimo todo lo que diga. Sabes que yo, mira, te hice un video sobre un pollo muerto o no un pollo vivo. Le cociné al pollo, le cociné al vapor. Tú sabes que yo te quiero, pero quiero que dame un super like. Te pido por favor y suscríbete a mi canal. No seas maricón. Yo grabo videos porque yo los quiero. Bueno, chao, nos vemos. No. Yo, te saluda el lobito de YouTube. Le leíste, yo me llamo yo me llamo Walker. Este es mi único video que le voy a subir a la red. Se va a hacer mi intro, es lo que te voy a cantar. Por favor, escúchalo y apaga tu celular. Ya suena la memoria. Nada más. Todo lo que yo te digo siempre me sale en memoria. ¿Sabes lo que te digo? Yo soy el lobito, al canal llegué, yo me llamo Walker y ahora mira que voy poco a poco, voy a ir subiendo y ahora voy bajando como... Bom, bom. Hola, yo soy el lobito de YouTube. Me conocen a mí como el Walker del YouTube. Tú me dicen lobo, tú sabes que te quiero y por eso te pido que me apoyes con esto. Que te voy a pedir que te suscribas a mi canal para crecer como Luisito Comunica. Y ahora mira, yo te ofrezco, mira, si tú le das like y te suscribes, yo te daré. Te regalé diamantes, los diamantes de Free Fire. Tú sabes si eres niño grato, no sabes cómo gastar. Yo te siempre ayudaré y te saludaré en todos los videos que yo sacaré. Si tú solo comentas y pones tu Gmail, yo siempre te daré leyéndote ahí. Y ahora, vamos, voy improvisando. Pum, va, au. Au, au, au.